uriho ibyo dushima mu mafaranga leta yari gutora muganga uriho n'ibindi tudashima bivanye ntitubona bitafatiwe ko ntaho twari twatanze icyo tubivuga ko twarahaye inzandiko zitari nke iba leta ibi n’amashinga amashinga amateka ino nk'ihuza amateka twarahaye inzandiko zitari nke tubabwira ibyo tubona yuko byokorwa icyambere twushima ni icyiyumvira umukuru w'igihugu yagize cy'ukugira bije porogarame ni ukuvuga amafaranga afatiye ku bikorwa bizokorwa ibyo rero twarabishimiye kuko umukuru w'igihugu yarabyemeye kandi turabona ko birirwa birajya mu ngiro naho bitarashoboka neza icyo ni cya mbere kigira kabiri dushima ni uko leta yafashe ingingo y'uko amafaranga y'amakomine igisigara cya bujumbura amafaranga ava mu mashyirahamwe ya leta ni ukuvuga ya sosiyete etatike nayo adoshyigwa iruhande ya bije y'igihugu ni ukuvuga bije anegise ibyo rero ni ibintu byiza cyane twashima igira gato dushima ni uko leta yafashe ingingo y'uko abantu batunganya amafaranga y'igihugu ubu huya hazojaho sentare mbere mwasha mwashaka ivugwa n'ubwibwishingi mu gihumbi ijana na mirongo inani na gatatu sentare izuba ihana abantu batunganijwe n'amafaranga ya leta icyo twita refote dogesiyo ibyo rero nabyo ni ibintu byiza cyane twibaza neza yuko leta ikwiye gufatira ko ibyo tudashima nabyo ubwa mbere ni uko leta yagize amafaranga menshi cyane kandi amafaranga aza kuva mu mufuko wa boro ibyo rero turiya duyo tubivuze yuko muri leta batabishima bavuga ngo turi ko turarwanya leta mbere hari n'abashyikirangange batari bake baguma babitubwira mu gabo twe tubona neza yuko ibije izo bije gutubika umukanda umunyagihugu asanzwe akenye ihenda abahakaroro gasanzwe amafaranga leta izokoresha yaduze eh, ku bice birenga mirongo ine kwijana ni ukuvuga yuko leta eh, amafaranga eh, ya, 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 ya izokoresha eh, yari hafi uh, um, miliyaridi igihumbi n'amajana indwi mugabo azoja uh, hafi eh, amamiliyaridi ibihumbi bibiri eh, eh, n'amajana ane murumva yuko amafaranga ari menshi cyane kuko na ma miliyari ibihumbi bibiri n'amajana atatu na mirongo itandatu murumva yuko ayo ma ari menshi rwose kandi hakaba haduza nk'uko ndabivuga ibice birenga mirongo ine ku ijana ayo mafaranga nayo azoba hehe ubwa mbere nk'uko ndagenda azoba mu banyagihugu umunyagihugu wese azogenda kugura litiro ry'igitoro umuntu wese azogenda kugura isima umuntu wese azoza kugura ibintu byose biba byavuye hanze ni ukuvuga riporo duwi egisipo emporite umuntu wese azogura ibi twakwita ibinyobwa bya burarudu amazi umuntu azogura azogura amayinite kugira ngo aterefone abo bantu bose amafaranga barayadugije rwose rero ndavuze rwose kuko ibiharuguru biraboneka yuko bayadugije ibyo twe turabibona ibyo rero si ibintu twebwe tubona ko byari bikwiye mu gihugu nk'uburundi muzwi ntera yuko u uburundi bukenye mbere muri azi ko ufatiye ku maraporo ya fmi amaraporo ya banki mundi yari amaraporo ya u uburundi nicyo gihugu cyiza ubwa mbere nk'ubwo bikenye cyane ayo mafaranga rero tukabona bikeye uduhuga gutyo kandi ukabona ko atari amafaranga ajya kuduha umwimbi ibyo nabyo bica bigora kuko iyi bije si bije do croissance cyangwa bije ituma haduga ubutunzi nkuko busanga ari bije twagomba kuba twashaka bije yo turi vubi. kugira ngo ibe bije amafaranga aza gutuma ubutunzi buduga mu rwego tubibona kuko tubona ari amafaranga n'aho yitwa ngo ni bije porogaramu ni amafaranga ubona ko azoza gufasha ukubaho kwa minsi yose kwa leta ibyo na byo byagomba kugenda ikindi cyagatatutu tunegura ni uko leta yategerezwa kuba yagabanije ibintu bijyanye n'icyo twita ikinogo tefisite bije ubu rero icyo kinogo kiduga ku buryo mbere mwashaka amadeni leta iza gufata usanga ari menshi nagenda mbabwire yuko kugera itariki mirongo itatu z'ukwezi kwa gatandatu k'umwaka uhetse leta uh, yariheranye amamiliyaridi arenga ibihumbi bitatu n'amajana atandatu uh, murumva neza yuko aya uh, mamiliyaridi ari menshi cyane urumva ko ari hafi bije leta izokoresha imyaka ibiri yose ivyo rero murumva neza yuko ari ibintu n'ukuri bidashobora gusabirwako